Ну, Альберт, эс хӑвна пӗчӗк ача пек тытатӑн, а? Йӗркеллӗ пул халӗ, а? Килӗшет вӑл сана терӗм, а? Мечта пӗлес-ха, тен вӑл мана килӗшсе. Наташа, манӑн пике, калакӑ, хӑй аппӑшӗпе килетӗп терӗ. Килӗшет вӑл сана? Эп курман ӑна мана. Килӗшмессе пултарать. Сана манӑн Наташа килӗшет-и? Куҫӗсем, урисем. Ҫине-ҫине таялланса кай. Вот Наташа килӗшет пулсан, сана унӑн аппӑшӗ те килӗшет. Вӗсем вӗт пӗр тӑвансем, пӗр юнсем. Генсем унта. Ладно ҫавна, эс хӑвна пӗчӗк ача пек тытатӑн, Альберт. Альберт, Альберт, мӗнле ухмахла ятли Малюш ятлӑ. Эп каларӑм, манпа пӗрле Альберт пулать терӗ. Паянлӑх Альберт пур, кайран та пӑхатпӑр, мӗне пулать ҫав пек пулать. Звонок, звонок. Ниҫта та ан тар, туалета даже не думай каймашка. Кӗтрӗмӗр-ха, питӗ кӗтрӗмӗр тинех килтӗр. Наташа питӗ нумай вӑхӑт хушши тумланать. Жириновскисене нумай вӑхӑт хушши тӑхӑнчӗ пулин те. Паллашӑр, ку манӑн юлташ Альберт. О, Альберт, ман чи юратнӑ ят. Альберт Камбов! Альберт Говнов? Мӗнле мӑнаҫлӑ илтӗнет. Московский пекех вит, а? Вӑл питӗ Альберт пирӗн шӳтлеме юратать. Мама пирӗн Наташа вӑл питӗ маттур хӗрача. Вӑл питӗ чаплӑ кулинар. Протеиновые маслӑсем юлаҫҫӗ те. Вара вӑл вӗсенчен тунӑ сортсем, пирожкисем тата тӗрлӗ-тӗрлӗ булкӑсем пӗҫерет ҫапла-и? Булка. Хорошо. Тархасшӑн вырнаҫӑр сӗтел хушшине. Вырнаҫӑр. Наташа, пурте калаҫҫӗ, пурте калаҫҫӗ, сире аппупа иксӗре питӗ пӗр пек теҫҫӗ, питӗ пӗр пек теҫҫӗ. Пӑхатӑп та сирӗн ҫине, эсир точно пӗр пек иккен. Пӗр тумлам пек каснӑ лартнӑ пӗр пек иккен эсир. Тӗлӗнмелле Петрик. Пӗрремӗш ҫын камшан пек калать. Наташа вӑл, конечно, маттур хӗрача. Тӗрӗссипе каласассӑн, манӑн малтан ҫуралмалла пулнӑ. Аха. Вара Наташа вӑл ҫав тери шустрый хӗрача пулнипе вӑл пӗрремӗш туса тухса кайнӑ. Пӗр шаписем, особенно сӑмсӑрсем. Альберт! Эсир Наташӑн аппӑшӗ Наташӑпа кӑвакарчӑнсем пек чӗвӗл-чӗвӗл калаҫса ларӑр-халӗ. А эпир вара Наташӑпа мӗн, кайса фотоальбомсем, фотосем пӑхар-халӗ эпир. Ман та фото пӑхас килет. Альберт! Сан мӗн курмалли пур фотоальбом ҫинче? Эс пин хут пӑхса тухнӑ хальччен, а? Эпӗ куника фотоальбомри сӑн ӳкерчӗксене веҫех манса кайнӑ, йӑлтах манса кайнӑ, тӗпре пӑхас килет. Альберт кил-ха кунта. Эс мӗн калаҫа? Эс мӗн калаҫа, шуттан ачи, а? Эп сана кунта хӗрпе паллаштарма чӗнтӗм, а эсӗ пирӗн Наташӑпа иксӗмӗр тин кӑна йӗркеленсе пыра пуҫларӗ. А эс йӑлт пӑсса хурасшӑн, а? Сирӗн йӗркеленет-ха. Мадам Сия! Наташа эпӗ пӑхатӑп та, Альберт Ҫаплах. Сӑмах май... Мӗншӗн тесессӗн калама манса кайрӑм, пирӗн Наташӑн режим. Кайран унӑн ҫиме юрамасть, халь ҫисе юлмалла. Сӑмах май каласан, вот пирӗн Альберт питӗ классикӑна юратать. Вот сӑмахран, Константин Ивановӑн Нарспи поэмине вӑл мӗн пуҫламӑшӗнчен вӗҫлеҫҫӗн тӗпӗ-йӗрӗпе пӑхмасӑр каласа пама пултарать. Аха вӗт, Альберт! Атя каласа кӑтарт. Халь вӑхӑт мар ӗнтӗ. Мӗнле вӑхӑт мар? Хӗрсем килнӗ, пирӗн магнитофон тахҫанах манса кайнӑ, компьютершӗн ҫунса кайнӑ. Атя, сӑвӑ, классика. Ну, Альберт ӗнтӗ каласа кӑтарт пире. Альберт. Вула! Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче этем вӑрттӑн шӑтса Аслӑ Силпи ялӗнче Юрий васкаса Ирхине ирех тӑрать. Нарспи ӗҫе тытӑнать. Сӳс хӗвелӗ пур ҫӗри та пӗр килет те. Пӗр тухать. Пӗр тухать. Пӗр кӗрет те. Пӗр тухать. Пӗр кӗрет те. Пӗр тухать. Мӗн тухать терӗ вӑл? Ирех тӑрать, тумланать, Нарспи ӗҫе тытӑнать, пиҫӗ кучӑк. Кӑнтӑра! Ӗне ӑҫта пулнӑ-ши? Иде-ха, сана пур. Ман юлташа Альберта туса ҫисе ямасть вӑл. Ҫук, ҫук, ан хӑрат Петри. Унӑн ведь режим. Ну, мне тав тупӑш юлташсем.